Dia bukan pencetak gol terbanyak, bukan juga pemain paling skillful, tapi dialah mesin tanpa lelah di lini tengah, Park Ji-sung. Dari Korea Selatan ke Manchester United, Park jadi pemain Asia pertama yang menang Liga Champions. Sir Alex Ferguson pernah bilang, kalau Park Ji-sung main, tim lawan nggak bisa bernapas. Lari tanpa henti, pressing ketat, kerja keras tanpa pamrih. Itulah kenapa fans MU menjulukinya Trilung Park. 7 trofi bareng Manchester United dan tetap rendah hati sampai pensiun. Legenda sejati yang membuktikan kerja keras bisa kalahkan bakat. Respect untuk Park Ji-sung, sang pahlawan Asia di Eropa. Komen di bawah dan follow buat konten bola menarik lainnya.